Yn ôl i chi at gylch y defed, ni yn nosbarth y ddafad flwydd Torwen, Michelle Evans, yn parhau gyda fi wrth ochr i yn mwynhau fan hyn ar brawn hyfryd ar ddydd Llun. Nawr te, Aled, Grocot, Swffrwd yn gyntaf ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod dwi'n hapus gyda'r penderfyniad? Mae'n edrych yn eitha tebyg, fi'n credu. Mae wedi bod eitha pendant lanus nawr ym mhob dosbarth arall. Fi'n credu pan mae'r penderfyniad wedi wneud. Ac yn ail? Joan Harris. O Sir Gar? Yeah. Ac wedyn i'r fenni? Ie, gyda... Teulu'r Evans. Efo na yn drydydd. Wel, am ganlyniad. A mae Aled Grocot wedi cael tymor llwyddiannus iawn eleni. Mae dyfa dafad rŵj eithriadol yn mynd o amgylch y sioe mawr yma. O, sy'n ennill ar hyd y lle fi'n clywed. A texel glas. Ie, odi mae'n tipyn o fridwr. Odi, a mae'n gallu troi stop y safon. Odi. Michelle, diolch o galon. Fi'n mynd i gael gair bach dar gŵr bonheddig sy'n chwysu peintiau Aled Grocot. How are you? Very good, thank you. Llong gyfarchiadau. Cheers. What a year you're having. It's been brilliant, yeah. Yes. Yeah, thank you. The Rouge tomorrow. The Rouge. Wednesday. Yeah. Blues tomorrow and Beltex. Busy time. You've won a few champions. Yeah. Yorkshire Show, you won 2 champions? 2 champions at the Yorkshire Show, yeah. With The the Rouge blue... and the Blue Texel. Same at the Royal Highland. So, what a brilliant year so far. How'd you do it? Don't know. Must be an idiot. Losing a lot of sweat. And a lot of hair. Thank you. Cheers.